Mas maging fasil, marikas, epesyente asin mas mapagiyaan pa ang pagtaong serbisyo para man sa mga Nagueño sa tabang kang modernong teknolohiya na nakapalaman sa 2028 finish line kang Robredo Administration. Sa entrevista kay Mayor Leni Robredo, napapanahon na makisabayan ang Syudad Dignaga, programa lokal na gobyerno sa technology-driven asin mga inobasyon sa pagpapadalagang kang gobyerno lokal. Sa pahinginot iniikan mga policy makers na bukas asin nagdadangog sa mga suwestyon asin keha, kabali ang paghaman o pagbilog dangan pagdidesisyon ang mga tao o people-centered governance kasabay kang teknolohiya para sa urog na pag-uswag kang syudad sa modernong panahon. Padikit-dikit na po posisyon ta na ang Naga na center kang ICT innovation saka development. Nagkaigwa na kita ng series of small projects before kani. Kabali na duman si Mayor Lakaton. Nagkaigwa kita, ano pangalan ulit si Inot? Elevators Assembly. Tapos si Naruel, haloy na nagtatabang sa startup community. So ini yung ClickConnex. Garo, iyon na ni si pinakadakula. Dahil kabali na digbiyo si mga LGUs na iba, kabali si mga kadakol pang mga ICT groups, saka company, saka academy. Lalong mapapabisto. Sasabi ko na si part ng Naga, lalong mapapabisto ang Naga. Pero ang panduwa, itong sinasabi ni Dan na ang pinakahurihan ka na nakakabit siya sa satong finish lines. Oportunidad para mapahiling ta ano sa mga kaikuhan taligi. Tapos ano si wealth of resources na available sa mga araten na pwedeng maging pakinabang sa Naga. So kumbaga, garo magkakaigwa, Naga ang magiging laboratory. Kasi iba, takadakot kayong mga grupo na sige ang innovate, sige ang develop ng mga programs. Pero pagkatapos kayo, mayong papadumanan. Pero ini, garo binabaliktad kasi proseso. Garo sinasabi ta, yan si problema mi. Papaano nindo kami matatabak. Igo kami inaapod na collab, pero collaboration lab, na iyo yan si pinakatema kang ICT development sa Naga. Sigon kay Ms. RJ Bandola, Digital Innovation Lead kang City Mayor's Office, ngunyo na bulan, partikular sa Petsa 19 sa Kud Petsa 21, magiging host ang syudad sa gigibuhong digital transformation, smart governance asin sustainable business government partnership o Antent ClickConnex. Kaiba ang iba pa mga partner national agencies, mga lokal na gobyerno, academe, ICT groups, asin private investors and partner companies. Digdi magkakaigwa ng pagbukas ng mga oportunidad ning pagtatarabangan nga ring mas maging pasil ang pagproseso sa Syudad Dignaga o ang kolaborasyon ng mga ideas, kabali ang mga best practices sa Syudad Dignaga na pwede man maihiras sa iba pang mga LGUs, siring kang ginagamit ng My Naga App, official Naga City mobile application, as in engagement and digital public service platform kang gobyerno lokal. Paano nakakatabang ang ICT para i-accelerate sa iba pang processes, iba pang items sa finish lines? Yaon man po si 5 tracks, cluster ta po si 8 finish lines. Duman po sa tracks na ito, iwakat ang mga industry leaders hali sa ibang LGU, itong ibang leaders din po kang ICT, may mga magagayo na program. Igwa din po katang national leaders na maabot, sa na po dyan sina Senator Bangki. Iba pong private partners, funders, investors, yan po, matiripon po sila sa kada thematic session ng finish line. Sinabi ni Mr. Efren Daniel De Leon, Presidente kang ICT Council of Bicol kan taong 2018, nadara na sa Syudad Dignaga ang 10th National ICT Confederation of the Philippines Summit. Siring man ini kang gigibuhong premier gathering ka mga ICT councils asin digital ecosystem stakeholders sa June 19 to 21 na sarong importanteng pagtiripon ka mga digital champions, industry leaders asin mga government officials para sa pagkakaigwaning kolaborasyon
sa technological advancement kan syudad asin maging ka mga lokal na gobyerno sa nasyon. Apat po niyong aktibidades ng National Confederation of ICT Councils. Ang inot po kayan, ini yung Click Connect na nag-organisar po yan ang manglain-lain na ICT Councils kan buong Luzon. Ang masunod po kayan ang Victor, ito mo pong mga ICT Councils kan Visayas. Then ang Mendocon, ICT Councils ng Mindanao. Ang culminating event po kayan ang NICT Summit na kung nagigirumduman na Jason sa kandati ng KBT President, dinarata po din po ang NICT Summit ang taon na 2018. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina.